pa un tempu manera esaki. Ester dos, 19, 5, 8. I ora ku e bírgennan a reuní huntu pa di dos biaha, Mardokeo tabata sintá na porta di rei. Si mi haña grasia den bista di rei i si ta agradá rei pa kumpli ku mi petishon i hasi loke mi ta deseá, anto ku rei i Haman bini na e bankete ku lo mi prepará pa nan, i mañan lo mi hasi manera rei ta bisa. Den Ester tres, unu, sinku. Despues di e susesonan aki, rei Asusero a halsa Haman, yu hòmber di Hamedata e agagita, i a promové i a establesé su outoridat riba tur prensnan ku tabata huntu kuné, i tur rei su sirbidónan ku tabata na porta di rei tabata bùig te na suela i duna homenahe na Haman, pasobra asina Rei a ordená tokante di dje, ma Mardokeo no a buig ni a duna homenahe. E ora ei rei su sirbidónan ku tabata na porta di rei a bisa Mardokeo, Pakiko bo ta transgerá òrdu di rei? Awor a sosodé ku despues ku nan a papia tur dia kuné i e no kier a skucha nan, nan a konta Haman esaki pa mira si Mardokeo lo mantené su mes den loke ku e ta bisa, pasobra el a bisa nan ku e tabata un hudiu. Ora Haman a ripará ku Mardokeo no a buig te na suela ni a dun'é homenahe, Haman a yena yen di furia. Den Ester tres, unu, sinku, e konspirashon di e storia ta kuminsá desplegá, Mardokeo, un hudiu, wardando e mandamentu kontra di idolatria, tabata nenga di buig pa Haman, ku tabata djis un hende. Furioso, Haman a buska un manera pa venga su mes pa loke ku e a tuma komo un menospresio. Mardokeo, pa medio di su akshonnan, tabata testifikando di un forma entre e paganonan over di e Dios berdadero. Kua èsküs Haman a usa pa purba eliminá e hudiunan for di e reino? Kiko esaki ta bisa nos over kon fásil ta pa laga diferensianan kultural siega nos pa e humanidat di tur hende? Ester tres, ocho te diestres. E ora ei Haman a bisa rei Asusero, Tin sierto pueblo plamá i destruí meimei di e pueblonan den e provinsianan di bo reino. Nan leinan ta diferente for di esnan di tur otro pueblo i nan no ta warda e leinan di rei. P'esei no ta na rei su benefisio pa laga nan keda. Si ta agradá rei, laga saka un dekreto pa nan wòrdu destruí. I lo mi paga 10,000 talento di plata den man di esnan ku enkargá ku e asuntu di rei pa pone nan den lugánan di warda tesoro di rei. E ora ei rei a kita su renchi di seyo for di su man i a duna Haman, yu hòmber di Hamedata e agagita, enemigu di e hudiunan. I rei a bisa Haman, E plata ta di bo i e pueblo tambe, pa hasi ku nan manera bo ta haña ta bon. E ora ei e eskribanan di rei a wòrdu yamá riba e di diestres dia di e promé luna, i a wòrdu skirbí na e sapratanan di rei, na e gobernantenan ku tabata riba kada provinsia i na e prensnan di kada pueblo, manera Haman a ordená, kada provinsia segun su moda di skirbi i kada pueblo segun su idioma. Esaki a wòrdu skirbí den nòmber di rei Asusero i seyá ku e renchi di seyo di rei. E kartanan a wòrdu mandá ku e mensaheronan na tur e provinsianan di rei pa destruí i mata i pa eliminá tur hudiu, tantu hóben komo bieu, muhé i mucha, den un dia, riba e diestres dia di e diesdos luna, ku ta luna di Adar, i pa gara nan propiedat komo botin. Lesa tambe Echonan diesshete, bintiseis. I for di un sanger el a traha tur nashon di hende pa biba riba henter mundu, i el a fiha nan tempunan stipulá i e límitenan di nan lugánan di biba. Ora ku Haman su konspirashon a bira konosí, Mardokeo a ekspresá su tristesa visiblemente. Hasiendo uso di e úniko ritual religioso hudiu ku ta menshoná den e buki di Èster, e a sker su pañanan, bisti paña di saku i stroi shinishi, yorando na bos haltu i amargamente. Èster kuater, unu. Ora Mardokeo a haña sa tur loke ku a wòrdu hasí, el a sker su paña, a bisti na paña saku i shinishi i a sali bai den sentro di e stat i a grita yora amargamente. Mientrastantu Èster a prepará pa kontrarestá Haman su akusashon, e lo bira un kibradó di e lei real perso dor di drenta di forma heroiko, sin invitashon, den presensia di e rei, komo parti di un plan di risistí Haman su komplòt, e rei a atmití su presensia i a aseptá su invitashon pa bin sena. Awor Èster ta tuma mando den e drama ku eksiliadónan hudiu den henter Persia tabata enfrentá den e storia aki. Èster a demostrá nengamentu di e ami i balor heroiko. Èster kuater, dieseis. Bai, reuní tur e hudiunan ku tin na Susa, yuna pa mi, no kome ni bebe pa tres dia, ni di dia ni anochi. Ami ku mi sirbidónan tambe lo yuna na e mes un manera, i asina lo mi bai serka rei, loke no ta konforme di lei, i si mi peresé, mi ta peresé. Takto, Èster sinku, ocho. Si mi haña grasia den bista di rei, i si ta agradá rei pa kumpli ku mi petishon i hasi loke mi ta deseá, anto ku rei i Haman Bini na e bankete ku lo mi prepará pa nan, i mañan lo mi hasi manera rei ta bisa. I kurashi. Ester shete, seis. Ester a bisa, Un atversario i un enemigu e malbado Haman aki ta. E ora ei Haman a spanta mashá dilanti rei i reina. Pa medio di Ester, e reina, Señor a efektuá un liberashon poderoso pa su pueblo. Den un tempu ku tabata parse ku ningun poder por a salba nan, Ester i e muhénan ku tabata asosiá kuné, pa medio di yunamentu i orashon i akshon rápido a enfrentá e asuntu i a logra salbashon pa nan pueblo. Un estudio di e trabou di muhénan relashoná ku e kousa di Dios den Tèstamènt Bieu lo siña nos lèsnan ku lo hasi nos kapas pa enfrentá emergensianan den e obra di awe. Tal bes nos lo no ta hibá den tal lugánan krítiko i prominente manera e pueblo di Dios den tempu di Èster, Pero hopi bia muhernan kombertí por ehersé un parti importante den posishonnan mas humilde. Lesa Ester kuater djeskuater. Pasobra si bo keda ketu awor aki, alivio i libertashon lo bini pa e hudiunan for di un otro kaminda, ma abo i e kas di bo tata lo peresé. I ken sa ku no ta pa un tempu manera esaki bo a bira reina? E palabranan famoso di Mardokeo na Èster, Ken sabi si bo no a yega na e reino pa un tempu manera esaki? Kua ta e maneranan ku e prinsipio tras di e palabranan aki awor aki mes por ta aplikabel na bo?